Nyang mantong peugah-peugah merdeka ka jeuet neuiem laju keudeh, syedara meutuwah. Karena generasi Aceh hana dijak teumeung pike kombatan mantong, cukup brat selisih kesejahteraan, syedara meutuwah. Kiban jinoe neujak peugah bah merdeka lom, syedara meutuwah. Nyan ban jadi hai tadeungoe lé, syedara meutuwah, ka jeuet lôn himbau keupada teungku-teungku baik nyang na di luwa nanggroe atau nyang na di dalam nanggroe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mandum pujoe tapujoe keu Po teu Allah. Seulaweuet dan saleuem keu Rasulullah Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meurumpok lom dalam Teungku Anwar Sanusi Channel, peue haba syedara meutuwah, nibak uroe nyoe geutanyoe akan tapeugah saboh video, akan tapeugah saboh masalah, akan tabahas teuntang Teungku Haji Bakhtiar Abdullah bicara merdeka dan Teungku Musanna Tiro bicara merdeka dan Nasir Usman Botak bicara merdeka dan le lom laén-laén refuji atau pelarian suaka politik Aceh di luwa nanggroe nyang bicara merdeka, syedara meutuwah, bak 17 thon perdamaian Aceh. Jadi, syedara meutuwah, nyang taneuk bahas adalah Teungku Haji Bakhtiar Abdullah bicara merdeka bak 17 thon perdamaian Aceh. Sementara, syedara meutuwah, Teungku Haji Bakhtiar Abdullah adalah ureuëng teken damé deungon Malik Mahmud beserta padum-padum droe laén, na Teungku Nur Juli di sinan teken damé cit, dan na Teungku Hadi dari Belanda, meunyoe hana silap lôn, ureuëng teken damé cit. Dan na padum-padum droe ureuëng laén nyang hana peureulée taseubut di sinoe, mandum ureuëng nyan adalah ureuëng teken damé. Teutapi nyang cukup gura, syedara meutuwah, tadeungoe takalon bak media Facebook, Teungku Warih di Dike, yaitu Teungku Abdullah, Teungku Bakhtiar Abdullah bicara merdeka, exiting merdeka, geupeugah masalah merdeka, syedara meutuwah. Nyan nyang cukup tasesalkan, syedara meutuwah. Keupeue baroe jih geujak teken damé, keupeue jinoe geujak peugah bah merdeka, syedara meutuwah? Watée ka mandum bansa Aceh ka tuwoe keu merdeka nyan, syedara meutuwah. Watée mandum generasi Aceh ka hak tuwoe bah merdeka nyan, syedara meutuwah. Nyan ban, syedara meutuwah, keujeuet baroe jih geujak tueng damé, keujeuet jinoe geujak peugah merdeka. Peu kheueh kareuna gobnyan hana meurumpok keududukan di bumoe Aceh nyoe? Peu kheueh gobnyan kareuna hana geuteumeung duek keu peujabat di nanggroe Aceh nyoe, syedara meutuwah? Nyan hom. Wallahu a'lam, syedara meutuwah. Kareuna meunurot lôn, syedara meutuwah, hana meuguna lé jinoe tapeugah-peugah merdeka, syedara meutuwah. Seutunggoh jih meunyoe tateuoh olah, syedara meutuwah, MoU nyan geutanyoe ka siteungoh merdeka atau Acehnya Indonesia, syedara meutuwah. Kosovonya Indonesia, syedara meutuwah, MoU nyan. Kareuna sinan cukup leungkap ka butir-butir, tapi kareuna geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang roh teken damé nyoe, atau peutinggi-peutinggi, atau elit-elit GAM watée nyan teujebak deungon politik praktis atau teujebak deungon penggrik, syedara meutuwah, penggrik nyang dikirém lé Indonesia Jawa keunoe u Aceh, maka mandum tuwoe geuh nyang ka meutuléh lam MoU nyan, syedara meutuwah. Sehingga ka 17 thon damé, baroe teukeujeuet geuh Teungku Malik Mahmud dan Abu Razak dan padum-padum droe peutinggi nyang na bak BRA, geujak lakée tanoh keudeh bak Jawa, syedara meutuwah, ka 17 thon damé. Nyan ban. Kareuna beutateupeue lé geutanyoe MoU nyan ka cukup komplit, syedara meutuwah. Mungken geutanyoe baroe jih ureuëng-ureuëng nyang teken damé nyan han sép syarat untuk geuteken damé, yaitu hana geupeugah saboh perjanjian damai nyang terikat, nyang na sanksi apabila negara Indonesia nyoe hana jipeulaku lagée nyang ka dituléh lam MoU nyan, kiban tacok sanksi keu negara. Maka, syedara meutuwah, geutanyoe sabe-sabe talo bak meja perundingan, syedara meutuwah. Tapi uroe nyoe ka 17 thon damé, tajak peugah masalah merdeka lom hana soe deungoe lé, syedara meutuwah. Nyan ban, nyang ka lheueh neupeubuet 30 thon hana manfaat sapeue pih keu rakyat, syedara meutuwah, hana manfaat sapeue pih. Nyang na mandum-mandum peusapat keudroe, peuraya rumoh droe, peuraya moto droe, peuraya lampôh droe, syedara meutuwah. Sementara rakyat keureubeuen konflik sampoe 'an jinoe mantong meuié mata, syedara meutuwah. Nyan ban jadi lôn harab teungku-teungku nyang na di luwa nanggroe, lagée Teungku Haji Bakhtiar Abdullah, Teungku Musanna Tiro, Nasir Usman Botak dan padum-padum droe teungku laén, bék lé neujak peugah-peugah bah merdeka bak kamoe, bak generasi Aceh, syedara meutuwah. Ka luwat meuh, syedara meutuwah, ka luwat meudeungoe, syedara meutuwah. Kareuna mandum-mandum ka tateuoh, lheueh neumuprang 30 thon teken damé, ban hana meurumpok jatah, hana meurumpok kursi sinoe di bumoe Aceh, ka peugah lom bah merdeka syedara meutuah. Hai tamamam lé syedara meutuah lagée-lagée nyan peukateun beuh. Nyan ban. Jadi nyoe kon jak hina ureuëng droeneuh nyang peugah-peugah merdeka. Cuman hai tadeungoe lé syedara meutuah, hai tadeungoe lé. Ka bulut surat meunyoe keuneuk ureuëng nyoe. Peue peutupat lom lampôh ata ka bulut surat syedara meutuah. Sebenarnya MoU nyan sudah cukup mantap ka untuk Aceh syedara meutuah. Tapi karena elit-elit geutanyoe sigoe treuk lôn peutrang pungo deungon péng Grik, nyan ban syedara meutuah pungo deungon péng Grik nyang dikirém lé Jawakarta keunoe u Aceh sehingga tuwoe geuh. Nyan ban syedara meutuah. Pék an taneuk peugah keu rakyat tuwoe geuh, keu sama-sama peujuang tuwoe geuh syedara meutuah. Uroe nyoe cukup brat perbedaan antara panglima deungon awak lapangan syedara meutuah. Awak-awak mat beudé di lapangan cukup brat perbedaan selisih kehidupan, selisih kesejahteraan syedara meutuah. Maka jih bék neupeugah-peugah lé merdeka syedara meutuah, hai tadeungoe lé. Nyan kaya-kaya uleue mandum syedara meutuah beuh. Uroe nyoe di bumoe Aceh syedara meutuah cukup brat perbedaan antara sidroe panglima deungon panyang lôn peugah syedara meutuah. Nyan hana patéh jeuet neujak kontrol u lapangan di sinoe di bumoe Aceh kiban selisih antara sidroe panglima deungon sidroe aneuëk buah nyang na di lapangan cukup brat selisih kesejahteraan syedara meutuah. Jadi sama-sama mantan kombatan mantong cukup brat selisih kesejahteraan syedara meutuah. Kiban jinoe neupeugah bah merdeka lom syedara meutuah. Nyan ban jadi hai tadeungoe lé syedara meutuah, ka jeuet lôn himbau keupada teungku-teungku baik nyang na di luwa nanggroe atau nyang na di dalam nanggroe nyang mantong peugah-peugah merdeka ka jeuet neuiem laju keudeh syedara meutuah. Karena generasi Aceh hana diak teumeung pike lé keu nyan syedara meutuah. Leubeh gét ureuëng droeneuh nyang na di luwa nanggroe neupeugét saboh jalur keu aneuëk muda Aceh atau soe mantong nyang mantong tamat atau fresh graduate untuk jeuet jijak keudeh atau jijak keureuja atau jijak sikula. Neupeugét saboh keusatuan di sideh nyang kong dan jeuet neusponsori aneuëk-aneuëk muda Aceh nyang ingin neumita rezeki keu ureuëng syik untuk jijak keudeh syedara meutuah. Kan tiak pruek-pruek merdeka ka 17 thon damé syedara meutuah, ro darah lom, woe teuk hana soe tanggong jaweueb nyang ka lheueh ro. Nyang ka lheueh ro jinoe ka meupulang pike bak droe maséng-maséng syedara meutuah. Na wali nanggroe di Aceh pih nyan sibagai alat politik jinoe di Aceh syedara meutuah. Hana mendukung, hana jeuet keu saboh wali nanggroe nyang terorganisir untuk mandum bansa Aceh nyang na di 23 kabupaten dan kota. Leubeh keupada alat politik sinoe di bumoe Aceh syedara meutuah. Ka jeuet 'oh noe mantong, lôn harap bék na lé ureuëng droeneuh untuk peugah-peugah merdeka dan bék na lé ureuëng droeneuh untuk provokasi-provokasi pemuda-pemuda Aceh karena ka 17 thon damé dan nyang ka lheueh neupeubuet awai hana soe tanggong jaweueb lom sampoe 'oh noe uroe nyoe syedara meutuah, hana soe sampôh lam ié mata korban konflik Aceh, hana soe peugleh lom ié mata korban konflik Aceh. Sehingga mandum péng ka jigelontarkan keunoe u Aceh, tapi korban konflik Aceh mantong meu-ié mata syedara meutuah. Karena mandum-mandum nyan péng nyang jikirém keunoe u Aceh dipakai lé elit-elit nyang na di Aceh syedara meutuah. Ka jeuet 'oh noe mantong bék na lé lôn deungoe haba-haba merdeka nyang hanjeuet keubuet lé atau hikayat-hikayat musang nyang model nyan syedara meutuah. Ka jeuet lôn akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meunyoe galak ngon video lôn, bék tuwoe neu-like, neu-subscribe dan neu-komen syedara meutuah.